Gdzie my mamy dotrzeć? Tutaj, niedaleko. Jak ładnie pani Tłukiem kręci. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mr. Kodrik. Ulicznica, no widać, a ta? Prostytutka. A ta? The blackout of 2003 was a warning. Critical city infrastructure needs to reside in a demilitarized zone. 11 people died because the city gave away its control. A hacker demonstrated a flaw in the power grid. Hacker Raymond Kenny is a hero, not a villain. Chicago's CTOS is vulnerable. Citizens are vulnerable. Take back control. Nie wiem, kto to mówił. Najechałem lekko na blokady od razu. Fajny wanik. I'm heading into a tough neighborhood. I need to be prepared. Cześć. Hey, ¿qué pasó? Authorities at Chicago Correctional Center are triple checking their security protocols today after Ile to kosztuje? facts are sketchy. Ile mam We know kasy? that at least one prisoner managed to 6 make it past all tysięcy. security checkpoints. Fortunately, Chicago's finest apprehended the prisoner No dobra, shortly kupmy afterward. to. John Smith, 34, has been remanded in custody. His lawyer says his client is a Nie wiem do victim czego of to, ale mistaken kupmy identity. to. Excellent pie. Poskładajmy to może jeszcze. ID. Nie mogę ID-ka stworzyć. Mogę wabika stworzyć. Zaciemnienie. Zagłuszenie. Jakiś granat odłamkowy. Nie, a dobra, jeszcze raz do ciebie podejdźmy. What can I get you? All right. Nie mam tego, no dobra, okej. No to bierzemy dalej. Matko, na drugi koniec mapy. Tak naprawdę. No to wypadało chyba by w sumie. No gdzie jest radio? Wypadałoby w sumie chyba lepsze auto wziąć. No ale dobra, okej. Póki co jedźmy tym, jak spotkamy jakieś lepsze auto, no to weźmiemy, bo kurczę, takim vanem dużym pchać się to nie wiem. Czy jest sens? No dobra, okej, no chyba póki co na razie tu nie znajdziemy. Jedziemy przez autostradę. Jakaś stłuczka? No, kobieta, blondynka. Chce zjechać pod prąd, ale nie wie jak. No ale dobra, okej. Jakoś to auto też tutaj w miarę jeździ. Magnesy jak działają? Nie zdążyłem. Nie zdążyłem przeczytać niestety. The words. City jest niepodłączony. No dobra. Ale w ogóle skąd mamy namiar, skąd mamy wiedzieć, że tam jedziemy? To mnie zastanawia. Albo ja pominąłem jakiś krótki wątek. Zapewne tak. Albo nie wiem co. Duża mapka, za duża. Ale okej, no jedźmy tam. Już się powoli ciemno robi, tak naprawdę wieczór. No i co? No i dupa. Co mi wypadałoby się przespać w końcu, bo tak kilka dni chyba... ale ten gwałtownie jechał. Skręcił tak gwałtownie, uciekał przede mną. No przecież ja tylko ładnie się w trójkę zmieściliśmy. Braindon Dukes. No to tutaj. No szczerze tak wam powiem, że trochę nieciekawa dzielnica póki co tutaj.
Takie zadupie. Nie wiem, czy źle nie pojechałem. W ogóle auta same stare. O, to jest jakieś ładne. No, trzeba jakieś auto zmienić w końcu. Tak pusto tutaj, matko. Nikt tutaj nic. Nikt ani nic tutaj nie jeździ. Nie, masakra. Nie, to jest bardziej stare, chyba stara dzielnica Chicago. Ale TS jest jak najbardziej tutaj wpakowany. Oj, przepraszam. Możemy wysadzać rury z parą, czy zmieniać sygnalizację. Mimo wszystko, że tak nieciekawie to wygląda, to tu też nawet jest. Tutaj? No tutaj. Musimy się dostać do... Oj, przepraszam. Musimy się dostać do City OS. That sounds familiar. All the work to get past the scan. Whoa! Oh God, please! Nie dzwońcie na policję. Dobra. Oni uciekli, no w końcu wchodzę na teren zastrzeżony. Mogę tu coś wysadzić, tylko nie wiem po co. O, proszę, tu mamy kamerę. A, kurczę, o. Ajajaj. Jak go tu znaleźć? Może wezwać posiłki. Podejrzano handel ludźmi. Nieładnie, nieładnie. Kamera. Łowi ryby dynamitem. O matko. O, jest gościu z dostępem do serwerowni. Pytanie, gdzie jest serwer do serwer, gdzie jest dostęp do serwerowni? O, poza zasięgiem. Pewnie tam. Wow. Grzywna za okrucieństwo wobec zwierząt. Jak tyle zarabia 81 000, to raczej ta grzywna mu chyba wiele nie robi. Dobra, mamy swoją snajperkę. Kurczę. A, w dupę. No i nie udało się. O, smutne.
Chyba zrobimy to trochę... No chodź tu, chodź. Oj. Dobra. O, w dupę. Dobra, bierzemy tą broń. Pistolet z tłumikiem. Headshot. Wow. Ojej. Dobra. Okej. Kolejna brama. Dobra. Okej. G? Okej. Zdążyłem. No w dupę. To jest chyba snajper, nie? Tak mi się też coś wydaje. Ale ja go tutaj chyba nie ściągnę. Tak mi się coś zdaje. Dobra, no to tak. Hoppa. No i hoppa. No i dupa, bo spadłem. Dobra, to jest snajper. Ja go... O, czy jestem tu go? Kurczę, no. No dupa. No i po problemie. Czy to jest tu? O, to jest tu. O matko. Tak. I tu pójdzie tak. No i dalej. Tak pójdzie. Tak, o właśnie. Tu mamy kamerę. No i tu mamy dostęp w Braindance, czy coś... Nie Braindance. Nie Braindance... No zaraz zobaczymy. Brandon Dukes. No. Alright, I'm in. Now, Racine. Let's find out what you know about Nikki. Racine. Let's see where that is. Gotcha. Robert Racine. No i proszę. Czyli idziemy do Roberta Racine, czy jakoś tak. No to w sumie prosta droga, nie? A na piechotkę to musimy wyjść. Ale zrobiłem chwilowe zaciemnienie. Kasę, o, i amunicję do pistoletu. No i o, nawet nasze auto, słuchajcie, stoi. Więc miło, sympatycznie, fajnie. Ze spokojem, panuję nad wszystkim. Ej, no jedźcie.
Aha, dobra, bo ja wysiadłem przypadkowo. Ale F wcisnąłem zamiast D. Ups. Nikt tak nie umie jeździć jak ja. Nikt nie ma takiego talentu jak ja, żeby tak jeździć właśnie. Nie wiem, czy tak powinno się jeździć, no ale nie czepiaj. Oj, no dobra, to tam nic wielkiego. Ups. Jacie. No i przyznajcie, kto tak umie. Jeszcze samochód cały, zobaczcie. No jest cały, no dobra. Trochę tam szybę zbito. Traffic lights continue to malfunction, resulting in more accidents. Motorists involved in the accident are considering a class action lawsuit against the city. Ach, no straszne, nie? Dobra. Delikatne przedmioty, tak? No tak. Someone here was hired by Damien. Start with the owner, Robert Racine, and just work your way down. Stay cool, just keep your head. Okej. Kolejna miejscówka. Gdzie będziemy zabijać? Przynajmniej ja to spróbuję póki co. O! Nie o to, dobra. Kuźwa. No! To pierdykło. O, a to mogłem teraz tak pięknie. Mogłoby... Kolejna kamera. Wróćmy może do tej kamery. Ajajajajaj, same problemy z tym Damienem. No powiem wam, słuchajcie, że nie mam za bardzo pomysłu. I obawiam się, że będzie trzeba tu wejść. O! O, dobra, o, zamknąłem sobie drzwi. No ale dobra, niech będzie. Tu jest kolejna kamera. Tu jest kolejna kamera, no proszę. Kamera. Mogę wysadzić. Aha, a ja mam zaznaczone hakowanie. Co mam hakować? No dobra. Matko, tak wysoko.
Uhu. No i tu mam hakować to, ale jak tam się dostać? No kuźwa, no. O kurde, chodź zobacz, zobacz. Co tu się dzieje? O matko, patrzcie, wybuchło coś. Znowu coś wybuchło. Nie wiem, kuźwa, jak tam dojść. Bierzemy, kuźwa, karabin. Oj, jakie smutne. Headshot. Ja mam granaty, nie? No to nie było. Ups. No toż kuźwa było tak ładnie. Oła, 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 oła. No to mają swojego eksperta od wybuchania. Oła. Headshot. Ajajaj. Oła. Jak kuźwa! Nie dość, że on mnie jeszcze bił, to jeszcze ta pieprzona, paląca się skrzynka mnie jeszcze biła. Ała. Kuźwa, cholera. No kurwa mać. Kurwa, really? Pierdolę, wiecie to. Zrobimy to w następnym odcinku. Sorry, że tak wyszło, ale dzięki za wasz czas, jak się podobało, to łapka w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniacie. No i do następnego odcinka się z wami żegnam. Na razie, cześć, pa pa.